Mvuye mu gikoni nyene sara atarateka. Ahubwo ni ingorane kweri. Icara ngaha. Abona ubwo ntibusiga ubundi, mbega aho hose ingowe. Aha nyene umutwe wanshuhanye. Maze kunshuhana umutwe wa asha ngira nifise imitwe ibiri kwese novyumva. Mana yaremye imihwi iyiremana ubusose bwinshi. We mzee, we mzee, papa papa, yewe. Ibiki nawe kureka kungora. Ubu rero vyahindukiye, sigaye ndakugora ndiko ndaguhamagara, we kumenga uri mu mawazo menshi. Nibiki buce niyo yaguhevye? Reka ninduru. Induru mu biki muzina wewe? Kumbe mbega abantu nimwe mwitera ikibazo, ugafata ngo ikibazo ngo cyaje, ahubwo raba wubaka iyindi nzu natwe uraguma maka kaveriveri k'iyi nzu. Ndaba ahubwo ngira uri kuri iki kibazo cyo kuzana iyindi nka, kuko iyindi warayigurishije. Kandi wewe none nibiki? Reka ivyiyumviro ufise birarenze, mwana wanje. Ye birenze. Ikintu ca mbere, mvuye mu gikoni sanze madamu atatetse. None yacateka ibyo utasumye. Ahubwo ni induru. None muzehe, mbwira neza, wewe uri kuriyumvira iki? Oya, reka nacanganyikiwe. Yego, mbwira. Aho umenga afise imitwe Imitwe? ibiri. Ibiri? Yego. None se ko mbona ufise umwe? Asha, naho ari umwe, asha ni ibiri. Igituma ari ibiri, umutwe wa mbere ufise kwiyumvira, ni ukwiyumvira kurondera amafaranga. Ihi, iryo ni rizima. Ako kantu uvutse gatumye umengo noguha n'ivise umuze yo. Umutwe ugira kabiri ni uwo konona amafaranga. Ishi. Muzehe, ivyo bintu uvuze subizayo ukuye. Umutwe wa mbere kuyarondera, ako kantu ndakemera, wari ukavuze neza ewana ewe, mugabo ngo uwundi ni wo kuyatabagaza. Asha. Hoho, oya, reka. Gusa rero jewe ndafise ikintu ca mbere cotuma uyo mutwe tuwusubiza iyo uvuye. Ivyo ni vyo kuri nyene. Ico ni jewe reka ndakwerekerera ikintu ca mbere. Uwo mutwe wa mbere, uwo ni uwa mbere nyine, uzokwama uri uwa mbere naje naho nzopfa uzoguma ari uwa mbere. Kuvuba ngaha ako kantu ugiye ukavuga neza, ako ko kurondera amafaranga, iryo ni izina, mugabo uwo wo kuyonona, uwo ndamenya ngene ndawugenza. Mpebe inzoga. Reka nkwereke. Uwo mutwe wa mbere je ndazi yuko wiyumvira vyinshi, abademu, ibiki, sivyo, inzoga, itabi. Uwo rero reka ndawukorera umuti uwo. Jewe emutse wowe, reka kwitwikira, uwo urakumvaho, ntugire ingorane. Ahubwo rero teka uwo mutwe gutera kwiyumvira ivyo bintu, jewe ngira ndawukate, ngira ndawukate. Ugira uwuhimbure? Ngira ndawuhimbure, yego. Ahubwo nawe none sivyo? Asha, nawe mbuze uwo nganyira kweri. Urabona mutse? Yego. Uwo mutwe wiyumvira ivyo bintu, nimba uri indani, turakeba uwo wa mbere, tuce tuja gufata uwo w'indani tugusokore, duce dusubiza ku wa mbere, sivyo? Eh. Ico ni.